Me reporto. Soy estudiante de Ingeniería Civil de la Universidad Técnica Federico Santa María, Valparaíso, Chile. Tengo 23 años y estoy en el último curso. A mí me tomaron preso el mismo 11 de septiembre, que fue el día del golpe, en la madrugada en Valparaíso, el puerto chileno donde comenzó este levantamiento armado. Estoy tendido en la parte trasera de un camión militar que salta con los baches del camino. Vamos boca abajo, en filas cruzadas, unas sobre otras, como esos lotes de tablas que se amontonan en las barracas. El taco de mi zapato está clavado en la cara de uno de los que están abajo, y el peso de los que tenga encima hace que se lo entierre aún más. Siento que grita, pero tal vez lo imagino. Es posible que sea alguien que conozca, pero también puede que no. El camión vuelve a saltar, y mientras caigo, recuerdo el túnel que forman las rompientes un segundo antes de reventarse. Hay un desierto y me escucho rebotar en la arena. El viaje ha terminado. Es que fue una experiencia terrible, pero yo sobreviví. ¿Entiendes? O sea, no es nada en comparación a lo que sufrieron miles de miles de miles de chilenos. Mucha detención arbitraria, mucha justicia de calle y entre ellos cayeron muchos estudiantes como Raúl, que eran obviamente simpatizantes de la izquierda de esa época, como muchos de los años 60, 70. Los Andes, la cordillera de los Andes, nunca fueron más altas, ni el desierto fue más desierto, ni el océano Pacífico más inmenso que en la época de la dictadura. Porque las montañas crecían en la medida de tu aislamiento y de tu soledad. El desierto se hacía más árido en la medida de tu aislamiento y de tu soledad. Los témpanos eran más fríos en la medida que más fría era tu soledad y tu aislamiento. Ante la pregunta ¿dónde están los detenidos desaparecidos?, Raúl Zurita responde: están en el paisaje. A la paisa, a las madres de la Plaza de Mayo, a la agrupación de familiares de los que no aparecen, a todos los tortura. Palomos del amor, países chilenos y asesinos. Es un tema recurrente chileno, que es el tema del golpe de Estado. Nosotros todavía hablamos del golpe de Estado en el 2014 y esto fue en 1973. Creo que mientras no se sanen esas heridas y lo que sucedió, vamos a seguir hablando de eso. Canto a su amor desaparecido. Canté, canté de amor. Con la cara toda bañada, canté de amor y los muchachos me sonrieron. Más fuerte canté, la pasión puse, el sueño, la lágrima. O sea, yo me he preguntado cuando se han encontrado restos, con todos los huesos quebrados, con las bocas llenas de champas de tierra con pasto. ¿Cómo habrá sido ese último segundo? Y lo único que pienso y que quiero y que quisiera es que ese último segundo haya sido un instante de paz en medio de la tortura. Mi Dios es hambre. Mi Dios es nieve. Mi Dios
es no. Mi Dios es desengaño. Mi Dios es carroña. Mi Dios es paraíso. Mi Dios es pampa. Mi Dios es chicano. Mi Dios es cáncer. Mi Dios es paraíso. Mi Dios es cáncer. Mi Dios es mi amor de Dios. Yo imaginé un poema escrito en el desierto. En un momento en que pensé la frase ni pena ni miedo. En el momento en que en Chile lo único que había era pena y miedo. Fueron mi forma, como esos poemas vivieron muchos años en mí. 18 años más tarde se pudo hacer. Fue fue extraño porque cuando finalmente se hizo, se dieron esos surcos cavados en la tierra, me di cuenta que habían pasado 20 años. Y me sorprendió estarlo mirando, estarlo viendo. Y no sé si durará, cuánto durará, pero no importará absolutamente nada que a un tal zurita se le haya ocurrido escribir un poema en el desierto. Lo único que importará es que hubo un pueblo, una comunidad, que al igual que muchos otros pueblos y que igual que muchas otras comunidades, han dejado una marca de su paso sobre la tierra. Canté. Canté de amor, con la cara toda bañada canté de amor y los muchachos me sonrieron. Más fuerte canté, la pasión puse, el sueño, la lágrima. Ahora Zurita me largó, ya que de puro verso y desgarro te pudiste entrar aquí en nuestras pesadillas. ¿Tú puedes decirme dónde está mi hijo? Pero nosotros nunca nos hallarán, porque nuestro amor está pegado a las rocas, al mar y a las montañas. Pegado, pegado a las rocas, al mar y a las montañas. Pegado a las rocas, al mar y a las montañas. Pegado, pegado a las rocas, al mar y a las montañas. De cruces llenaban hasta el fin el campo entera su enamorada. Canté así, canté el amor. Fue el tormento, los golpes y en pedazos nos rompimos. Yo alcancé a oírte, pero la luz se iba. Te busqué entre los destrozados, hablé contigo. Tus restos me miraron y yo te abracé. Tus restos me miraron y yo te abracé. Todo acabó, no queda nada. Pero muerta te amo y nos amamos, aunque esto nadie pueda entenderlo.